Hi, good evening, ripengrang. Hi. Hi. Da·alo dingtangmancha video taritaina nangenga. Ian. Ayo, tu bising kata. Na·simangna uiatani. Je adita salrangoni ba bilsisa ong·pijok, bilsisa ong·aoni anga, bilsisaoni angni payment-rang problem ong·enga. Neng·nikanirangko man·engachim, ua maini gimin, iani gimin ripengrang ne. Da·alo bilongen anga kusi ong·jok, ia Google-ni pin watatgipako man·jok, bilongen kusi ong·a. Anga da·al Guwahationi re·baemba Bolbola chingni post office-ona re·angiming. Post office-o napenion tik tak ia lekkaba sokbajok, anga bilongen kusi ong·jok. Ia lekkani gimin anga address verify ka·na man·jaengachim. Daken Google-ni gongsa gonggni gue cha·bo biri ringbo ine on·atgipa tangkarangko man·jaengachim. Da·ode Jokgipani ka·sachi na·simangni dakchakanichi sokbajok. Na·simangkoba mitela aro Google team-koba mitela. Thank you, Google team and YouTube team. Satai, na·simangkoba mitela, na·simangni video nigile dakchakatanichi, adita subscriber-rangkoba man·aha. Aro na·simangni niachinisa gongsa gonggni earning-rangba ong·a. Uni gimin na·simangni on·gilanin ong·a iade. Na·simangko dingtangmancha na·simangko mitela sakantian support ka·e dongpachina. Anga da·o iako verify ka·gen. Verify ka·ani ja·mano payment-rang, angni payment-rang tip-top ong·genok. Da·ode video tariba tariknapgenok aro video-rangkoba tarina jotton ka·genok da·ode. Iarangsan mitela. Thank you. Bye. Goodbye.